Ngasigi luhongbasi bibagi mayumda nupi mayum saduna honggadoribani. Ningthina laitinglaba sumangduda Naisilembissu ningthina keraduna Lindaga mirandagana nakan famlaga mapuraiba oigadoriba mahagi ngaksamda huknaba kundo paring lengli. Nungsi panthung yorgadaba singidi thawai tana lingsaba kundo paringdo pamuba magi ngaksamda hukjagi khanduna thawaina khoidazana lingsabani makhutna momon minoka loinana lipungi kundo paring adubu laisilembidi lamlanba mahaka nungsi panthung oigadori Bangras lamlanbani mahaki mafamdadi lengliba kundo parengdo ningthina seksina dilengzari maithongda haraubagi mamisu tade nungaibagi mamisu ude garigi katana lepa leitana chatkibana nungthilgi pung amata sinkhre kainasu ke bahokre somda borsu jatra tauba hokre security na khurak hangdana senari nupi mayum nupa mayum animak yengbagi pen banaide awat palaite chung phiral charaba bangrasni wang charuba nupa amagi awat palaitraba sabana duda borgi fizona leitengbadi mitfam hongningdre luhongpham su yoraduna maira oklaga changakle meko kharagi tungda borsu luhongphan da phamkhre laisile biso ningthina kainagi fizol setuna bibagi loina bina mando meyaida puthorokle luhongbagi thoramdo ningthina pangthokle hokre makhut makna lengzaba kundo pareng bangras ki ngaksamda kikre thadat payadraba leipun leibang miyam khangna nikhildo laisile mina bangras ki ngaksamda kundo pareng hukkibado masado kainoma phaurakli lendi kari nungi laklubano khalakli luhongba suloreduna kainasu thilakle mayam su marang luhongbagi gyan tanade bordu su VIP gi machaga oire mi mayamdo okhak tinkhre Tilam niba mayamduna sonay Nangsine kay nasa tahing adana Premilaga pakasnaga maraybo payda Mayamdo haraw badaloy na re Luhong badutay takay dana pangtokibada Mirandana Daisy siday di Yamongi managda Nungay ay fana Tek takay dana laybo iyo ko Lindana Yamongi seba pasana tawbiyo Yambung nai be luko mata nungsibi Laisi nokpeta magtoragli Kainya thinbalak lamba singsu loina hanakre Tilamba miyam pumbasu ama jatki ani jatki Yumgi mi khaktamang ay hore Laisi magi kada mabuk ni nungsina famlaga leiringay Premila changai Bema lao lao Chaksa thong na matorase No yambung di chakrabani Mabo Ay chaningdre Hausik di mingog do semdo Imasi wina koro Laisi tap na kumagli Imasi Luhong man namit tachara hen mapatabani Lao lao Kitang ure susarasi Laisi upay leta Tumin hanggoto na Premilagi matong inaragli Mayam do chaba hunaramli Marak to da Lensu yauri Laisi na maunggi fiso laiting do na Thorak pada ubada Manungay ta na yingsay Yingsaba khagni matam amada mirai rubagi China ni phangasanu China masing khangda maduna watlabani Laisile biso Premilaga punna chaminare namidangdo laisidi thabak yam yawhandre Premila na potha saruro namduna kada thasilakpani itan tanna changakli mamai mamit ningthina tathoklaga siri basanadi konsingdo lawthoktuna Mafam chana thamkre Pung tara tarakpa dwaida Laisi suma sadu waraduna Adam tumthakre Minute kharagi tungda Bangraso Kagi thongdo hangdoktuna changakli Kaya nungay tumino Oy, Laisi, hagolamda Laisi lembiso Bangras ki khonjangduda Khangprek khangdhawgolakli Bangras ta kirup yinglaga lay Adogi famungduda tumdong nati Masasida tumdong ni Yani yambo ay sida sumtungge ay ni harisya phatabay ni ay nangonda kay shudawiroy pakhano yam thulak Laisi khumde tumina famlaga lay Bangrasto kitang kan nairagli Kanadano ay ni harisya Laisi lembido Bangras ki matawduda kiraduna Bangras ki manakta tamna changakli Tumo yare
Hayeng ngantana hawalo. Bangraski nakan hipkre masadu thakatpana humang sumari mari karakli. Bangraso lesida kem tairakte nakan amada onthokduna tongkre. Lesilembidi tumthaba yadre achikpa hingduda mabukni nungsirakli. Aigi laibaksida afaba haibada nongdamba mahakna nathaiduna thambikrabra. Asuk wana maichakse khanglinge maicha ama mo hapirare. Abo nasuba sumna handok piamni bakaigino. Minungsi leitraba sanoina. Abo punungsi haitana hatopikiba. Aduga ibaso aisibo kanano. Namitada makoina hairamba wahisingdo ay ngasi suningsingli. Abok na madupumba maso ingoda fao kangalamdre. Laisi khaluraga mabukni nungshiragli. Nakan na tumniba bangrasta yenglaga mapi susintaragli. Ahing adu fana thengla phawba bahak tumthaba yaramde. Pung ahum tarakpa dwaida adum uithakre. Bangras tum hawalakpada pung mari makhai kare helap toramle. Magi nakanda laisida isisina tumnaga leiri. Madubada khangpre khangi. Kaino ne? Ihe kawine. Ay siya ngarang luhong ko. Tumliba laisilembida nungsini yingse. Ngasi na ahad bani asum na nakna laisibu uba. Magi hek manakta thamoy na khwedazimi mahakna ningayda na tumbado. Tumba si fao nungsi tawrise. Oy, Lesi. Laisida tumlambadagi Bangras na korokpaduda mikap thorakli. Maso Bangras kinakan hiplambaduna khangbai kaiboy phu hawali. Ngarang de khangbado hojibo fatribo. Aise nawani nawada khangbu fati. Adugumlamba Bangras ki haini hairoi khangdaba wangangduda swai lauribani. Pungsi manga tadorabani. Mawano bina ngarang tuluhongaga yauding haina kini. Hawalo. Luhong ngan basi faudi ngantana hawalo. Hayeng dedi aine yai. Nangi kusi. Hoyamo mikap thoudre. Laisi hawgotuna thokre. Man hawgolakpada atai kanasu hawgotlandre. Hanadagi yumduda leirakpanina thoina takninga yaude. Imungi thabaksingdo sasa loisinkre. Loiraga iruza thoklaga makhoi kada changakli. Mahangna kada changakpada Bangras to khro na khoklaga tumduna leirammi. Madubada ngaglap tawi. Nasai yahongan masaduna mangonda hairamlibasingduga laisi nokningba phaurakli. Kabordagi firoldo lauthoklaga seli. Chandol machugi fane asangma machuna mapan hakli. Asangma machuna mapal hakpa phi aduna makokto haifetang kuplaga mangangi babu khurumjaba thorakli. Ngasi dilaisi hainingai leitana ningthijai. Mawano bihaibasi masak phanan thiba nupi phawba phajathui hainaribani. Laisidi changdam ningai leitana ningthijakre. Premilado yahorakpaga laisile mina thorakpaga mapa chana thengnarure. Haima aigi mausidi onthokna phajakreda. Nan kai phajabasu phajabani. Adubo ngasini hena phajakre. Magulaina phajayimi. Laisisu ikaina mamaido lukthakre. Salo laido khurum thoro. Imasu iruroja tholage. Thabaksu imauna loina loiramle tawrisi. Hoi masi. Ngayaki tungdani laisisu kichalom da changakli. Premilana. Bema, akoy sana hawalaura bro. Hangot kraba male kada lehudi imase. Breakfast puna dum tawrasi ko. Ay ni pabung hoi kaurage. Hoi masi. Premila su len hoi kauraga kichalom da lakli. Nikhilna. Mawano bigi makutsi chada hana yengba tare. Premilana. Bungo natay manini nangbo. Masidi ba? Ihe soibani imase. Laisilen biso nakfe tawrakli. Lendi tumin laisilen bide yengakli. Nikhil su khangli bani lendi maongdo. Nikhilna. Akoy nupado bo hagot rizalo. Hagot krabani lani. Hainaringai Bangras to kichalom da changakli. Kaino ay susida puna breakfast tawdura. Nikhilna. Natradi nang toilet ta tawge haro. Bangras na. Film drama wari dadi
luhong nongalga cha thakpado hero dona tumlinge heroine cha pusilaga changang taine moi kada Ising thaklam Nikhil do khanga harai laisis ikai wana mamai do ngaksingang sile Pakasna sohogotuna thokre mahak ni wangang lubada machanupa na makha samtarakadori bani ikai baga khangbanate Nikhil do bangrasta onsilaglaga chomna the yarui Nikhil na khangde se laikra ka laita jalo Premilana aima sana imosi kai nangbo Bangras do laisida fat yengakli ai nupi khufaza se khara ikai raga leiramba nupi do hene ikai be henjinkhre mamai do nangkhal pafam ngamdre somda lendi khoirang kwes auna badal loire Bangras ki do lena ge matagum tauribra haina su khalakli Premilana kaya do ni yengune masibo hai nang thuna samkro chalo Nikhil na ai decide na te go Nikhil do hogolaga thokre lensu tapna hogotkhre Bangras na to ain haibadi adumai gyan tana si haiba gyan ta drisi imasi khangari Nikhil do tahoraduna laurakli ikai khangdabagi hidak leite duni ho yene kha pawdabi ikai ba khangdrisibu ai ro noiro Nikhil na ai si bazale Premilana hai sana nasak to yengning dabana loi bungo ngahak leiradi mau yeng balak narani changro nangi kada karige mau yeng bagaina ai foi nu pise yeng bo pamudana yengdre gelon jalo sui masi hare ai chanu pasidi mau ngamanina Premilana namdana Bangras putan thokre dongan bagi misulak laroi dabanina langu basu tawdre Aikhoina khara ngauchaba Aikhoina khara chakchaba Nupana mahile lem thokpa Lindana Adu shaidu natradi nang isai gamta leizadrabo nakongsa I dadore Mirandana thawai nungai tabane ho masada direct phone do orodana as amuk tawng bini haibikini tanjeida o message se irang torido asa khangdana khanglakpa mikuptadi tawngami ni hairoidro masak sukang khangandabi sumaina su message thanarage Premila gamla makok semlingai len magi manakta changak mahak yumda matam khara leirugi haire Premilana nangi college na kamai tawba mabo adugidi college su matam khara suti leiba yumda su sataba kuire na tawbane ho phare keidonge chatke ba mabo hojirum jakrage haima aduri thumandrene nangbo hayeng la kaino chatlodana hayeng do numit fataba mabo sumson tharani na tawbane dai mama du sune luhongba fawba heng lakti do saurini haidana akhoi maiwa bo mathong maram khangmana dina mana saurini dawrido nangmuna tom chatpa nungai gedro noya mung thilan siro yani dei masi gari pukrage idom chatkibada kaisu tawroida Premila su kaisu hairudre Laisi Bangras ka amata da lay minarabaso ikoy zay Bangras na ka da lay ramadi mahang mapanda thokini Bangras na mapanda lay ragana mahana ka da lay ni tasing na Bangras punuksida bagira haibasu natri nungti ka amata da lay minaribani mahaki thamoida Bangras ki mami taba horaklabani toina kongda ngangna tawbasu natri thagai sing na nushina duna lohongkibasu natri nungsiba horakpagi ikaiduna tawsabani adugumlaba matawduna laisilembi mahakpu nungsidre khanduna hana dong torambadasu tawkidre Bangras wa ngangkidre ngasi so adu mangai laisido Bangras na magi kana changakpada mapanda thokige tawbaga ngaiko laisi chablepi sidala laisilembi do Bangras ti yengakte matawduda sauningladuna
Bangaras Leshi Kodang du Pairaga Manakta Kangsing Chili Leshi Ipa Pakana Bangarasta Yinkalai Bangaras ki Tabakta Leshi ki Piktak Topo Mamaido Upsindunatai Leshi bu Intolaga Aishukangi Nangi Tamoida Kari Kalagi Habado Nang Luongbasi Nasana Yaki Dabaso Ai Kangabanate Yambo Nang na ibanushi de Kangna Nang manushi ba nang araw ba tamoy sina Kangsina kidamani Lenga nang nga mari narami Kanglaba aina Aina nang manushi ba na Pumna makhen kinuna Ay tagi waning luba na Kangna una usina kidamani Nang tabo ay giyoy ba fangladi kana Namdana nang buluhongki Nangi tamoy buso ay natugay kre Yambo Nang ay ginupi ni Ay ginupi wari haiduna Ay nang munamdana kudumchan gana manupado Adago manupado so ay dinati Nangna Kangadaba mana Bangaras nga si Fauba Kanagumi amatagi mafamdagi Nungsibi kya niraktre Tamoygi nungsibabu Namdana lawgadaba nupadoso ay dinati Haizaba yabaso haizakibani Hojikti aigi matam loiri Nangi tamoyduda Aigi nungsi marmi taraklaba Matamduda Nachinduna amakpa yawda Ifamda nungsibasino Wahay karasi hairamlaga Bangaras makha taramdana Ka adudagi Nikhilna purakpa Magi documents indu puraga thokre Laisi wahay amata hayaude Hairam liba Bangaras ki wahay duna Tamoy da may chak thamduna kapcha banatana Ay ambong manushi Itil sina nushi hay na fongdok padi Ay ngamdre Ay gitaw sida Waraw badi masana tabani Lana laukre ko Ay gitamoy ki warol sidi Yambong Nang nakangbide Mapantonggi Ay gitaw si kakta mo ukre Somdana Pakasana Nikhil Bangaras punna paminaduna wari sanari